Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux maeqv sou njunc nyei yienx. Naaiv se yiem Laauc Yaangh 6 zaang 1 taux 17 yiemc. Laauc Yaangh 6 zaang 1 taux 17 yiemc. Liuz zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie mangc buatc ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx nyei daauh norm wuov zanc, ziouc haiz wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv maaih dauh heuc qiex hlo nyei hnangv mba'ong mbui nor gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc dauh maah-baeqc. Geh maaz wuov dauh nanv jienv juang-zinx yaac duqv zipv norm ceix bun ninh nyei ningv. Ninh geh maaz cuotv mingh hingh jiex aengx oix hingh jiex. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'nyeic norm yienx wuov zanc, yie haiz da'nyeic dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Aengx maaih dauh maaz cuotv daaih, se maaih siqv. Geh maaz wuov dauh duqv zipv lingc bun baamh gen maiv maaih taaih-baengh weic bun baamh mienh laanh daix laanh. Wuov dauh yaac duqv zipv zung domh nzuqc ndaauv. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'faam norm yienx wuov zanc, yie haiz da'faam dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc dauh maah-jieqv. Geh maaz wuov dauh nyei buoz nanv baengx nziangx. Yie ziouc haiz hnangv gorngv waac nyei qiex yiem wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv mbu'ndongx gorngv, Yietc hnoi nyei gong-zinh kungx maaiz duqv yietc jaan mbiauh witv hmeiv hnangv, fai buo jaan mbiauh mbaali nyei hmeiv hnangv. Yaac maiv dungx zoux waaic ga'laanv youh caux a'ngunc diuv. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'feix norm yienx wuov zanc, yie ziouc haiz da'feix dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc dauh maaz setv maengh lunx. Geh maaz wuov dauh nyei mbuox heuc Zuqc Daic. Yiemh gen yaac gan jienv ninh daaih. Ninh mbuo zipv lingc longc nzuqc ndaauv, longc ngorc hnaangx nyei sic, longc wuon-baengc, longc lungh ndiev nyei hieh zoih mietc baamh gen nyei biei gouv nyei yietc gouv. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'hmz norm yienx wuov zanc, yie buatc yiem ziec-dorngh ga'ndiev maaih mienh nyei wuonh, se dongh weic zunh Tin-Hungh nyei doz yaac ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo heuc qiex hlo nyei gorngv, Cing-nzengc nyei, zien nyei, Nernh Jiex nyei Ziouv aah! Meih taux haaix zanc cingx siemv baamh gen mienh jaauv win daix yie mbuo wuov deix mienh? Ninh mbuo gorqv-mienh duqv zipv deix domh lui-ndaauv baeqc nyei, yaac maaih waac mbuox ninh mbuo aengx hitv douc baav, zuov taux caux ninh mbuo juangc zoux bou nyei caux ninh mbuo nyei gorx-youz yaac hnangv ninh mbuo nor, zuqc daix daic buangv soux mouc. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'luoqc norm yienx wuov zanc, yie mangc ziouc buatc ndau dongz duqv seix haic. Mba'hnoi jieqv mingh hnangv yungh jieqv nyei biei ndatv daaih nyei ndie-cou wuov nor, hlaax ziouc siqv nzengc hnangv nziaamv nor. Lungh zaangc nyei hleix yaac ndortv njiec ndau hnangv domh nziaaux buonc ngongh nyorx ndiangx maiv gaengh zuoqc nyei biouv ndortv wuov nor. Lungh yaac hnangv sou-njunc nor njunc jienv ziang naaic mitc nzengc mi'aqv. Norm-norm mbong, norm-norm koiv-nzou zuqc suiv pien nzengc. Lungh ndiev nyei zuangx hungh diex caux zoux hlo nyei, zoux baeng-bieiv nyei, butv zoih nyei, maaih lingc nyei, zoux nouh nyei caux maiv zoux nouh nyei, yietc zungv mingh bingx jienv wuov mbaengx-kuotv caux mbong nyei mbaengx-ngaamh. Ninh mbuo heuc jienv gorngv mbuox mbong caux la'bieiv, Mbaang ndapv jienv yie mbuo maah! Tengx yie mbuo bingx jienv zueiz hungh weic wuov dauh nyei hmien, tengx yie mbuo maiv zuqc buangh ba'gi yungh dorn nouz yie mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nouz haic zuiz nyei domh hnoi taux aqv. Haaix dauh haih diev duqv? Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mv daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, taux ziangh hoc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc aqv. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiex daaih, ziex duqv mbuo ganh haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux Ziouv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu, za'gengh maiv maaih haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Taux ziangh hoc buangv nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo biauv tin-dorngh, setv mueiz maaih lamh kaux dorngx zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siou kouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Ging-Sou gorngv ba'gi yungh dorn koi da'yietv norm yienx, ziouc buatc maaih dauh geh jienv maa-baeqc, nanv jienv juang-zinx. Mv baac Ging-Sou maiv gorngv ninh maaih juang-zinx forng. Ging-Sou yaac gorngv ninh duqv zipv norm ningv. Ninh geh jienv maaz cuotv mingh hingh jiex aengx oix hingh jiex. Dongh geh maa-baeqc naaiv dauh, Ging-Sou maiv gorngv taux ninh duqv zuqv lui-houx baeqc, mv baac kungx gorngv taux ninh geh maa-baeqc hnangv. Maaih deix mienh laaic duqv naaiv dauh se benx Ziouv Yesu Giduc aqv. Mv baac se gorngv mbuo zaah longx nyei nor, mbuo buatc maiv zeiz. Weic zuqc dongh naaiv dauh ninh yaac maiv maaih lui-houx baeqc zuqv. Ninh yaac duqv norm ceix bun nyei ningv hnangv. Mv baac Ging-Sou haaix zanc gorngv taux Ziouv Yesu nor, Ging-Sou kungx gorngv Ziouv Yesu ndongx jienv hungh ningv. Naaiv se yietc norm dorngx bun mbuo buatc gorngv maiv zeiz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor, Ging-Sou yaac zanc-zanc gorngv ninh zuqv jienv lui-houx baeqc. Naaiv dauh yaac maiv gorngv taux ninh duqv zuqv lui-houx baeqc. Hnangv naaiv mbuo doqc dangh Laauc Yaangh 19 zaang 11 yiemc. Laauc Yaangh 19 zaang 11 yiemc ziouc tengx mbuo gauh hungh hec beiv taux Ziouv Yesu nyei eix, Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor. 11 yiemc gorngv, Jiex daaih yie buatc tin-dorngh nqoi, aengx maaih dauh maa-baeqc yiem wuov. Geh maaz wuov dauh nyei mbuox heuc Ziepc Zuoqv Nyei, Zien Nyei Wuov Dauh. Ninh baengh fim nyei siemv zuiz yaac baengh fim nyei mborqv jaax. Zeiz nyei, naaiv dauh mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Yesu aqv, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh ziepc zuoqv nyei, zien nyei wuov dauh. Ninh zoux nyungc-nyungc sic yaac baengh fim nyei. Mv baac dongh a'jang geh maa-baeqc nanv jienv juang-zinx wuov dauh, maiv gorngv taux ziepc zuoqv, yaac maiv gorngv taux ninh dongh zien wuov dauh, yaac maiv gorngv taux ninh zoux baengh fim nyei jauv. Ninh geh jienv maa-baeqc nanv jienv juang-zinx nyei, mv baac ninh maiv maaih juang-zinx forng, maiv longc juang-zinx forng buonv jaax, maiv longc juang-zinx forng mborqv jaax. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv ninh cuotv mingh hingh jiex aengx oix hingh jiex. Naaiv mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh maaih qaqv, ninh maaih lingc nyei, ninh maaih hatc maaz nyei. Maiv gunv ninh maiv maaih juang-zinx forng, mv baac Ging-Sou gorngv ninh cuotv mingh hingh jiex. Hnangv naaiv maiv gunv ninh maiv zuqc longc juang-zinx mborqv jaax hingh mienh, mv baac ninh duqv hingh nor, mbuo hiuv duqv ninh maaih za'eix nduov mienh muangx ninh nyei waac, nduov mienh gan ninh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hnamv daaih ninh dongh jaav Giduc wuov dauh aqv. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, ba'gi yungh dorn koi da'nyeic norm yienx, ziouc buatc dauh maaz-siqv cuotv daaih. Geh maaz-siqv wuov dauh nanv jienv yietc zung domh nzuqc ndaauv. Maaz-siqv se nuqv taux mborqv jaax nyei jauv. Siqv yaac maaih eix leiz beiv taux nziaamv. Dongh geh maaz-siqv naaiv dauh jiex liuz nor, ninh zungv oix zorqv lungh ndiev maanc mienh, oix zorqv lungh ndiev maanc fingx nyei taaih-baengh mingh mi'aqv. Hnangv naaiv lungh ndiev maiv maaih baengh orn, lungh ndiev maiv maaih taaih-baengh aqv. Mbuo ih zanc nyei ziangh hoc maiv gunv mbuo lungh ndiev maiv maaih dunh yunh nyei taaih-baengh, mv baac mbuo corc maaih taaih-baengh deix nyei. Lungh ndiev maaih ziex norm guoqv oix zuqc mborqv jaax, mv baac lungh ndiev corc maaih ziex norm guoqv maiv zuqc mborqv jaax, ninh mbuo corc maaih taaih-baengh nyei. Maiv gunv guoqv zaangc gu'nyuoz corc maaih ziex nyungc waaic nyei jauv, orqv nyei jauv, se maaih janx-zaqc luv mienh, maaih janx-zaqc hoic mienh nyei maengc, maaih janx-zaqc daix mienh. Mv baac za'gengh oix zuqc mborqv domh jaax nyei jauv nor, se zoqc nyei. Mv baac taux Ziouv Yesu maeqv da'nyeic norm yienx fai dongh wuov dauh maaz-siqv wuov jaax lungh ndiev nor, naaiv lungh ndiev za'gengh maiv maaih taaih-baengh, maiv maaih njien-youh aqv. Se laaix geh maaz-siqv wuov dauh mba'nziu pien, mba'nziu niouv, maaih waaic nyei hnyouv, maaih orqv nyei eix, dongh naaiv lungh ndiev maaih nyei taaih-baengh ninh zorqv mi'aqv. Hnangv naaiv lungh ndiev ziouc maiv maaih taaih-baengh, maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn. Se gorngv lungh ndiev norm-norm guoqv maiv maaih taaih-baengh aqv nor, norm-norm guoqv zungv jiez gorn, meih mueic jieqv yie nyei guoqv, yie mueic jieqv meih nyei guoqv. Meih ziouc caux yie mborqv domh jaax, yie yaac caux meih mborqv domh jaax aqv. Loz-hnoi se mienh longc ndiangx-ndonx, longc cang, longc nzuqc ndaauv, longc juang-zinx mborqv jaax. Yaac maaih douc lungh ndiev ninh mbuo longc cong-douz mborqv jaax. Mv baac se gorngv aengx taux nqa'haav hingv lungh ndiev aengx mborqv jaax nor, aengx gauh kouv, aengx gauh gamh nziex, aengx gauh maiv doic aqv. Ninh mbuo maiv daan longc domh congx, maiv daan longc domh yunh, maiv daan longc cie-ndaix hnangv. Ninh mbuo aengx longc nyungc domh yunh heuc nuclear. Mv hiuv duqv gorngv Taiv waac, Laauv waac, Jaav-Zei waac, Zong-Guoqv waac hnangv haaix nor gorngv. Mv baac naaiv nyungc domh yunh za'gengh gamh nziex haic, za'gengh henv haic, za'gengh doqc haic nyei yunh. Dongh naaiv nyungc domh yunh heuc nuclear naaiv, ninh buonv njiec haaix ndau mbeux daaih nor, ninh nyei qaqv zuqc haaix nyungc ga'naaiv yuqc jienv mingh, muonc jienv mingh. Mv baac ninh nyei qaqv nzengc mingh, ninh corc aengx hoic jienv mingh, weic zuqc ninh nyei douh-sioux, ninh nyei qiex mingh taux haaix norm dorngx ziouc hoic mienh daic taux wuov. Maaih deix naaiv nyungc yunh nyei sioux congx zuqc mienh liemh zeih daic yaac maaih. Maaih deix maiv haih liemh zeih daic mv baac butv baengc lauh nyei yaac daic yaac maaih, butv baengc maiv lauh daic yaac maaih. Aengx maaih deix butv baengc daaih lauh nyei, butv benx baeng-ciouv dongh zorc maiv haih longx nyei baengc yaac maaih. Naaiv se mbuo hnamv daaih yietc nyungc dongh wuov dauh maaz-siqv zoux nyei gong, se nduov lungh ndiev mienh mborqv jaax, nduov lungh ndiev mienh daix jaax. Naaiv se benx yietc nyungc jauv Tin-Hungh haih longc baamh mienh zoux nyei sic daaih aengx hoic mbuo lungh ndiev baamh mienh ganh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv longc baamh mienh zoux nyei jauv, maiv longc baamh mienh zoux nyei gong weic naaiv deix jauv nor, Tin-Hungh ganh longc ninh nyei domh qaqv zoux haaix nyungc yaac hungh hec nyei, weic nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv ninh nyei Ging-Sou nyei waac zoux ziangx. Aengx taux Ziouv Yesu fai taux ba'gi yungh dorn koi da'faam wuov norm yienx, ziouc maaih dauh maaz-jieqv cuotv daaih. Maaz-jieqv naaiv dauh se beiv taux ngorc hnaangx nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, yietc hnoi nyei gong-zinh kungx maaiz duqv yietc jaan mbiauh witv hmeiv fai buo jaan mbiauh mbaali hmeiv hnangv. Haaix norm guoqv mborqv domh jaax nor, za'gengh hoic wuov norm guoqv nyei baeqc fingx kouv haic. Mv baac maiv maaih yietc nzunc hnangv Ging-Sou gorngv naaiv gamh nziex hnangv naaiv kouv. Mborqv jaax nyei ziangh hoc baeqc fingx oix zuqc mbenc ziex nyungc nyei tengx jienv mbuo nyei deic-bung mborqv jaax weic nzaeng mbuo nyei deic-bung. Yiem mborqv jaax nyei ziangh hoc mienh zoux lingh zoux ndeic zuangx nyanc zuangx hopv. Haaix zanc yaac gamh nziex jienv yiem, zoux lingh zoux ndeic yaac gamh nziex jienv zoux, ziouc maiv maaih qaqv, zuangx nyanc zuangx hopv yaac zoux maiv gaux nyanc. Yiem mungv zaangc nyei mienh ninh mbuo zoux saeng-eix nyei jauv, saeng-eix yaac ndortv, saeng-eix yaac dingh. Se laaix zuqc ninh mbuo nyei huox maaic maiv cuotv, Yiem ganh norm deic-bung maaiz daaih nyei huox yaac maiv maaih mienh maaiz ninh mbuo nyei. Se gorngv hnangv naaic nor, zoux gong nyei mienh yaac maiv maaih gong zoux aqv, haaix nyungc yaac ndortv jienv mingh. Ziouc jiez gorn buangh kouv buangh aqc nyei jauv, nyanc hopv yaac maiv maaih gaux. Se gorngv yietv maiv maaih nyanc hopv gaux nor, maaih deix baav yaac jaaix gau mv fungc aqv. Hnangv naaic cingx daaih yietc hnoi nyei gong-zinh bietv daaih duqv gaux nyanc yietc donx. Se gorngv hmuangv doic camv nor, zungv maiv gaux nyanc yietc donx. Yiem mbuo seix zaangc buangh nyei ziangh hoc, mbuo ganh nyei m'zing yaac duqv buatc jiex nyei. Da'faanh mbuo biaux deic-bung nor, mbuo mingh taux siang-deic-bung, mbuo ndongc haaix zungv ngorc hnaangx. Se gorngv mbuo yietv ngorc hnaangx nor, mbuo maiv duqv nyanc hopv gaux yungz mbuo nyei sin, mbuo nyei sin ziouc mau, mbuo nyei sin ziouc maiv henv. Mbuo nyei sin mau maiv henv nor, mbuo ziouc hungh hec butv baengc. Hnangv naaic cingx daaih maaih ziex dorh mienh biaux mingh taux siang-deic-bung ziouc zuqc ngorc hnaangx. Ngorc hnaangx daaih ziouc butv baengc aqv. Butv baengc daaih maiv maaih ndie zorc, maiv maaih ga'naaiv nyanc gaux, maiv lauh ziouc daic aqv. Se gorngv biaux deic-bung hnangv, mienh zungv oix zuqc ngorc hnaangx, zungv maaih ziex dorh mienh zuqc daic nor, deic-bung faanv, deic-bung waaic, mborqv jaax nyei jauv aengx gauh hoic gauh kouv jiex, aengx gauh aqc jiex, mienh aengx daic gauh camv jiex. Aengx jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, Ziouv Yesu fai ba'gi yungh dorn koi da'feix wuov norm yienx, ziouc maaih dauh maaz-maeng cuotv daaih. Geh maaz wuov dauh nyei mbuox heuc Zuqc Daic. M'daaih hnangv a'jang mbuo gorngv nor, se gorngv haaix norm deic-bung mborqv jaax nor, ninh mbuo maiv lauh ziouc oix zuqc ngorc hnaangx. Ninh mbuo yietv ngorc hnaangx daaih nor, ninh mbuo ziouc maaih ziex nyungc baengc daaih hoic ninh mbuo. Ninh mbuo maaih ziex dorh ziouc zuqc daic aqv. Mbuo buatc Ging-Sou aengx gorngv, ninh mbuo maiv daan ngorc hnaangx hnangv, mv baac ninh mbuo aengx buangh ziex nyungc kouv nyei jauv daaih hoic ninh mbuo. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo duqv zipv lingc longc nzuqc ndaauv. Ninh mbuo longc ngorc hnaangx nyei sic. Ninh mbuo longc wuon-baengc. Ninh mbuo longc lungh ndiev nyei hieh zoih mietc baamh gen biei gouv nyei yietc gouv. Naaiv deix ziex nyungc sic cuotv daaih hoic lungh ndiev mienh. Mienh daic gau, camv gau, gamh nziex gau mv fungc aqv. Mienh muoz-doic, meih mbuo maaih deix se hiuv duqv gorngv meih mbuo ganh nyei deic-bung maaih mbu'ziex mienh, mv baac maaih deix se maiv haiz haaix dauh gorngv jiex ziouc maiv hiuv. Se gorngv diqv dien mbuox meih mbuo liuz, aav dangh mbuo haih beiv taux gorngv, Ging-Sou gorngv lungh ndiev nyei mienh biei gouv daic yietc gouv mi'aqv, se ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo gorngv daaih beiv taux naaiv yiemc Ging-Sou, lungh ndiev nyei mienh bun zoux biei gouv, aeqv, daic zuqc yietc gouv nor, mbuo funx daaih mangc gaax mbuoqc-ziex. Hungh hec deix nor, mbuo mienh yiem camv norm deic-bung nyei, mv baac mbuo beiv taux buo norm deic-bung. Laauh Guoqv nyei baeqc fingx yietc zungv maaih 700 waanc, fai Laauv waac caux Taiv waac heuc 7 laanv. Jaav-Zei Guoqv naaiv se benx 7 ziux. Taiv deic nyei baeqc fingx yietc zungv maaih 7000 waanc, mv fai 70 laanv, mv fai 70 ziux. Janx-Zei Guoqv nyei baeqc fingx yietc zungv maaih 2500 waanc, mv fai 95 laanv, mv fai 95 ziux. Naaiv deix buo norm deic-bung nyei baeqc fingx yietc zungv gapv jienv duqv 17,200 waanc, mv fai 172 ziux, mv fai 172 laanv. Janx-Aengx waac naaiv se naaiv deix buo norm deic-bung gapv jienv duqv 172 million. Mienh muoz-doic aac, mbuo ih zanc mbuo gorngv maaih ziex nyungc baengc daaih hoic mbuo lungh ndiev mienh. Maaih wuon-baengc hoic fai, mborqv jaax zuqc daic fai, maaih ndau dongz fai, maaih wuom yiemx fai, maaih domh nziaaux jieqv yaac baac, maiv maaih yietc kang haih daic duqv mienh ndongc naaiv camv. Naaiv mbuo za'gengh gamh nziex haic. Naaiv mbuo za'gengh gamh nziex haic Tin-Hungh zoux nyei sic. Tin-Hungh za'gengh maaih domh qaqv, Tin-Hungh maaih domh lingc, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih zoux hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo haiz liuz, mbuo muangx liuz, mbuo za'gengh gamh nziex haic. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv taux wuov zanc ei jienv Ging-Sou gorngv naaic lungh ndiev nyei mienh biei gouv daic yietc gouv mi'aqv nor, mbuo lungh ndiev nyei mienh buangh kouv, buangh aqc, buangh ndortv naanc, buangh ndortv gong, buangh ngorc hnaangx, buangh baengc nyei jauv daic ndongc haaix camv mbuo yaac maiv haih gorngv maiv zienx aqv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo. Mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc ging jienv hnyouv kaux wuonv Ziouv Yesu, sienx wuonv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv ba'gi yungh dorn maiv nqoi da'hmz norm yienc wuov zanc, maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh, maaih Ziouv Yesu nyei gong-mienh, dongh weic ninh mbuo nyei sienx fim zuqc daix daic wuov deix mienh nyei lingh wuonh yiem wuov ziec-dorngh ga'ndiev. Ninh mbuo yaac naaic gaax Tin-Hungh, taux haaix zanc cingx daaih tengx ninh mbuo jaauv win dingc daix ninh mbuo wuov deix mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac mbuox ninh mbuo gorngv, heuc ninh mbuo suonc hnyouv diev jienv taux ziangh hoc dongh Tin-Hungh dingc daaih maaih deix zungv oix zuqc aengx daic taux gaux soux mouc wuov zanc, Tin-Hungh ziouc tengx ninh mbuo jaauv win dingc daix ninh mbuo wuov deix mienh nyei zuiz aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx yaac tengx mbuo aengx gauh bieqc hnyouv longx gorngv, zoux haaix nyungc maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux kuv sic zunh Ziouv Yesu nyei doz, mv baac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc, maaih ziex dauh yaac zuqc daic weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih ziex nzunc meih mbuo zuqc buangh kouv nyei jauv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic. Mv baac m'nziex meih mbuo maaih deix m'nziex haiz hnangv gaax Tin-Hungh maiv buatc meih mbuo, yaac hnangv gaax Tin-Hungh maiv hiuv duqv meih mbuo buangh kouv nyei jauv nor. Mv baac se maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc jauv, Tin-Hungh yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc jauv. Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc dingc ziangx gorngv haaix dauh benx ninh nyei mienh, haaix dauh oix zuqc weic ninh nyei kuv fienx zuqc siouc kouv, haaix dauh oix zuqc weic ninh nyei kuv fienx zuqc daic. Mv baac zuov taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix bun domh zingh nyeic. Zuov taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun meih mbuo. Zuov taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix tengx meih mbuo jaauv win. Hnangv naaiv mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc naaiv deix Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo jangx jienv gorngv weic mbuo sienx Ziouv Yesu, weic mbuo maaih sienx fim oix gan longx Tin-Hungh, weic mbuo maaih sienx fim mbuo oix sienx wuonv Ziouv Yesu, oix taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx jangv jienv mingh, bun dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix yaac haih duqv goiv hnyouv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux jienv mingh, maaih norm ziangh hoc mbuo zungv zuqc buangh kouv nyei, weic zuqc Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuo aqv. Weic zuqc mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, benx Ziouv Yesu nyei bou, mienh zungv oix nyauv mbuo, mienh zungv oix zoux doqc oix hoic mbuo. Mv baac naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo weic Ziouv Yesu nyei gorn-baengx zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc, mv baac maiv zeiz ziangh naaic baeqc baeqc haih ziangx, maiv zeiz ziangh naaic baeqc baeqc haih jiex. Maaih norm hnoi, maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo jaauv win. Tin-Hungh zungv oix longc baengh fim nyei hnyouv tengx mbuo siemv hoic mbuo zoux doqc mbuo wuov deix mienh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Se gorngv doix zuqc meih mbuo haaix dauh zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc, yaac maiv maaih haaix dauh noic duqv ninh mbuo, yaac haiz hnangv gaax maiv maaih haaix dauh buatc mbuo, maiv maaih haaix dauh congh mbuo nor, mv baac Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh hiuv nyei, taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix congh mbuo. Jangx jienv oc, weic Ziouv Yesu nyei gorn-baengx zuqc siouc kouv nyei jauv, maiv maaih yietc nyungc haih ndortv buonv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zungv oix liouh jienv benx zingh nyeic bun mbuo. Ging-Sou gorngv ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'luoqc norm yienx wuov zanc ndau dongz duqv seix haic. Mba'hnoi yaac jieqv mi'aqv. Hlaax yaac tiuv daaih nzanc siqv nyei hnangv nziaamv nor. Gu'nguaaic lungh nyei hleix yaac ndortv njiec ndau. Mbong lo haaix, jai-zorng lo haaix yaac zuqc ndanc pien nzengc. Haaix zanc mbuo ganh doqc taux naaiv deix Ging-Sou, haaix zanc mbuo haiz mienh porv taux naaiv deix jauv nor, mbuo za'gengh haiz gamh nziex gauh mv fungc aqv. Hnamv daaih maaih dauh baav mienh muoz-doic hnangv, dongh buangh zuqc ndau dongz gamh nziex haic nyei jauv, mv baac gauh camv jiex hnamv daaih mbuo kungx haiz mienh gorngv hnangv, mbuo maiv maaih haaix dauh haiz jiex. Yie ganh nor se duqv haiz jiex i buo nzunc aqv. Maaih deix se maiv nangc seix, mv baac maaih nzunc za'gengh seix haic. Dongh seix wuov nzunc maaih deix jauv mbaang, maaih deix biauv mbaang, maaih deix jouh dangx, maaih deix ndau nzaeqv ndau mbaaix za'gengh gamh nziex gau. Maiv gunv gamh nziex nyei, seix nyei, mv baac mbong zungv maiv ndanc pien, koiv-nzou zungv maiv suiv pien yietc deix. Mbuo naaiv lungh ndiev maiv maaih ndau dongz jiex ndongc Ging-Sou gorngv naaiv seix. Mv baac se gorngv mbuo maiv bangc Tin-Hungh nor, dongh mbuo buangh zuqc ndau dongz seix gauh mv fungc aqv, mbong yaac suiv pien, koiv-nzou yaac suiv pien nzengc. Mba'hnoi yaac jieqv nzengc, hlaax yaac siqv nzengc. Se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh nor, mbuo zungv maiv lamh kaux dorngx aqv. Jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo maaih ziex norm deic-bung buangh zuqc ndau dongz. I benv deic-bung yaac buangh zuqc ndau dongz, ziouc zoux bun deic-bung waaic camv gau. Hoic mienh nyei maengc yaac maaih camv, hoic ziex nyungc jauv waaic camv haic. Aengx maaih nzunc yaac ndau dongz yiem Esie Deic-Bung. Laaix ndau dongz daaih ziouc miangv zuqc wuom, hoic ziex norm deic-bung camv gau. Maaih deix ziangh norm laangz naaic wuom miangv liuz, ziang naaic liemh biauv liemh mienh guaatv nzengc, yietc nyungc maiv buatc mi'aqv, dorngx njang nyei hnangv. Naaiv deix yietc zungv cuotv daaih dongh mbuo hiuv duqv nyei jauv, zungv maiv ndongc yietc dangh Ging-Sou gorngv naaiv seix, mv baac hoic duqv mbuo lungh ndiev mienh kouv gau mv fungc aqv. Mv baac taux Ging-Sou gorngv naaiv nzunc nor, Ging-Sou gorngv norm-norm mbong, norm-norm koiv-nzou yaac zuqc ndau dongz ndanc pien nzengc. Lungh ndiev nyei domh jien, lungh ndiev nyei hungh diex, lungh ndiev guai haic nyei mienh, lungh ndiev hngongx nyei mienh, lungh ndiev butv zoih nyei mienh, lungh ndiev mienh jomc mienh, yietc zungv mingh bingx jienv mbaengx-kuotv, yietc zungv mingh bingx jienv mbong nyei kuotv, heuc mbong mbaang daaih ngatv ninh mbuo, heuc mbaengx mbaang daaih ngatv ninh mbuo. Se laaix ninh mbuo gamh nziex haic Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, yaac laaix ninh mbuo gamh nziex haic Ziouv Yesu dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Ninh mbuo gamh nziex maiv buangh Ziouv Yesu, gamh nziex maiv buangh Tin-Hungh. Se weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei hnoi taux aqv, ninh mbuo maiv maaih dorngx kaux. Ei mbuo bieqc hnyouv wuov deix domh jien, wuov deix butv-zoih mienh, wuov deix mienh jomc mienh caux pou-tong nyei mienh gamh nziex haic Ziouv Yesu, se laaix ninh mbuo maiv sienx Ziouv Yesu, laaix ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, laaix ninh mbuo maiv sienx, laaix ninh mbuo maiv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac taux ziangh hoc dingc zuiz aqv, ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin, ninh mbuo maiv lamh biaux dorngx. Maiv gunv wuov deix ndau dongz ndongc haaix seix, ndongc haaix hoic lungh ndiev mienh camv, mv baac ninh mbuo zungv maiv hiuv duqv gamh nziex naaic deix sic aqv. Ninh mbuo kungx gamh nziex Ziouv Yesu dingc ninh mbuo nyei zuiz hnangv. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, lengc jeiv nyei meih mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, yaac caux laengz nzuih sienx Tin-Hungh nyei, mv baac meih mbuo nyei hnyouv maiv sienx Tin-Hungh, maiv zipv Ziouv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv fai ei nzuih sienx hnangv, hnyouv maiv sienx, maiv maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux wuov deix, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi ziouc zuqc dingc zuiz, biaux maiv haih ndutv. Weic naaiv mbuo maiv hiuv duqv haaix zanc Ziouv Yesu daaih dingc zuiz nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv sienx Ziouv Yesu caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv nor, taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo ziouc maiv zuqc gamh nziex, mv baac duqv njien-youh orn-lorqc hnangv. Oix tov meih mbuo gaanv goiv hnyouv sienx aqv. Se gorngv meih mbuo sienx daaih, nqa'haav meih mbuo buangh Ziouv Yesu ziouc maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc gamh nziex, mv baac duqv njien-youh orn-lorqc nyei buangh Ziouv Yesu, duqv yietc liuz nyei maengc, yietc liuz duqv yiem njien-youh orn-lorqc nyei tin-dorngh guoqv hnangv. Hnangv naaiv oix orn meih mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih wuov deix, mbuo yietc zungv oix zuqc dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Yesu. Yaac oix orn meih mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic wuov deix, tov meih mbuo maiv dungx ngaih, maiv dungx zuov, gaanv sienx aqv. Sienx daaih nqa'haav ziouc duqv njien-youh orn-lorqc, maiv zuqc gamh nziex Ziouv Yesu dingc zuiz. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bouh. Sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc. Sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doqc naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh.